Arkadaşlar bir önceki videoda SRL'ci anlatmıştım. Şimdi de VHDL ile Sahnex'te SRLC yapalım beraberce. New source VHDL modül SRLC yes SRQ bir de tabii tersinde kuralım olsun. İçimiz rahat etsin. Şimdi burada in out dememiz lazım bu çıktılara. Neden? Çünkü bunlar işlemden çıktıktan sonra tekrar başka bir işleme giriyorlar. O yüzden bunları in out olarak tanımlayacağız. Şimdi begin'in altına başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Q eşittir. Q'nun işlemi neymiş? Reset ile Q'nun tersini reset nor Q not. Q not da eşittir. Q not neye eşitmiş? O Q'nun değil. S ile Q'nun nollanmış hali. Nol Q. Tamam. Bunu bir sentezleyelim. Bekliyoruz. Niye okuyoruz bunu ki? No process running warning vermiş. Niye? Unit list the following signals from the combinatorial loop Q&A or falan filan. Ya tabi şuradaki tipten dolayı bir sıkıntı verdi. Ya sıkıntı vermedi aslında yani. Tavsiyesi onun. Seyred için şimdi arkadaşlar iki tane giriş var. Biri Q-Lab, biri Q. İçine baktığımız zaman kendi elimizde bir şey görüyoruz. Başlarında iki tane bubble. Bubble demek boncuk demek. Boncukta yani onun tersi anlamına gelir. Şimdi bir de bunun test pencerini yapalım. Aşağı iniyorum. Clock'ları yorum satır haline getiriyorum çünkü clock'larla henüz bir işim yok. Şunu 10 yapalım, lanet görüyorum. S dedim, bir değer atacağım. R dedim, bir değer atacağım. Şuradaki sırayla verelim aynılarını ya. 0 0 0 0. Pardon, tabii ki bu şekilde olmuyor, böyle vermemiz gerekiyor. 0'a 0. Hatta şöyle yapayım. Bakın arkadaşlar, bunu da yapabiliyoruz. Arada boşluk bırakarak noktalı virgül işlemi bittiğini ifade ettiği gibi diğer dillerden de bilenleriniz vardır. Şöyle yapalım. 0'a 0 girdik. Sonra tekrar 0'a 0 girdik. 0'a 1 girdik. 0'a 1 girdik. 1'e 0. 1'e 0. Hatta bir de şunu da yapalım. Bir de buna 1'e 1 değerini verelim ki bakalım neden çalışmadığını anlayalım şimdi. Hep beraber. Önce bir check etmemiz gerekiyor. Deneyelim bakalım check etmeyi. Check etti. Tamam. Şimdi behavioral model dedik.
Keşke önce başta resetleseydik ya. Neyse, sıkıntı değil arkadaşlar, ilk şey çok önemli değil. Arkadaşlar bakın şimdi. Şöyle yapalım. S0 şuradan görürsünüz inşallah. Heh. S0 R1 iken S0 R1 iken sonucumuz neymiş? 0'a 1. 0'a 1. Geçiyorum. S1 iken R0. S1 iken R0 iken bakın Q ne? 1'e 0. 1'e 0. Şimdiki durum önemli değil bizim için. Onu görmeyin. Şu kısmı görmeyin. Bizim burada giriş ve şeye bakıyoruz. 1'e 0. Devam ediyorum. S ve R birebir geldiği zaman işte arkadaşlar buradan sonra bakın devre sıkıntıya giriyor. 0'a 0 vermiş. Yani işte bunu yani simülasyonda veriyor. Tamam, bunlar çok sorun değil. Simülasyon verir bunlara. Ama gerçekte sıkıntı yaratır devrede. O yüzden biz bu ifadeyi kullanamıyoruz. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur video.